Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil lazi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika, wa qalbahu min jalalika, wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia-Nya kepada kita semua, sehingga sampai saat ini kita masih dapat, yaitunya melaksanakan ibadah kepada Allah, masih bisa kito maulang-ulang kaji kito, pasa jalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Cupak dialiah urang pangaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu maknyo tarang. Kemudian salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat perjuangan Nabi Muhammad, sahinggo kito lah dapek manganut agamo nan diridoi Allah, yaitunyo agamo Islam. Inna dina indallahil Islam. Sasungguahnyo agamo nan di sisi Allah, yaitunyo Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada menandingi ketinggian Islam. Islam yang paling tinggi. Jadi, kito di dalam mengamalkan Islam, Islam itu agamo kito. Arti Islam tu menyelamatkan. Kalau ingin kito selamat di dunia dan di akhirat, memang dikarajokan yang namonyo rukun Islam. Manjunjuang titah Allah, titah Rasul, dan titah guru. Manjauhi tagah Allah, tagah Rasul, dan tagah guru. Iko nan dikecekkan Islam. Banyak manusia ko Islam, tapi tidak beriman. Agamonyo apo? Islam. Tapi Islam ado, beriman indak. Jadi, awak kok dapek urang Islam ko iyo bariman. Sabab parentah Allah yang diyakinkan Allah di dalam Quran, yaitunyo urang bariman. Sahinggo banyak panggilan-panggilan urang bariman. Salah satunyo puaso. "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Allah tu yakinnyo ka urang bariman. Salawat pun taitu juo. Caliaklah dalam Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi. Nan dipanggia dek Allah bukan urang Islam. "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Jadi, disuruah dek Allah bersalawat tu ka Nabi sia? Urang beriman. Baa mako urang beriman yang dipanggil dek Allah? Allah tu picayonyo ka urang beriman. Islam kalau tidak beriman, Allah belum meyakini. Jadi, urang berimanlah nan bisa menunaikan perintah Allah. Jadi, kecek Buya Hamka, kalau kamu melihat orang Islam, lihatlah waktu solat hari raya Idul Fitri. Itulah Islam. Tapi kamu melihat orang beriman, lihatlah ke masjid solat subuh berjamaah. Di sinan nampak tu, manyo urang beriman. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dek kito di dalam mampahambokan diri kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang ado larangan, ado pantang, ado nan basuruah. Tu mangko ado sipaiknyo di dalam usul fikih, apo, ado namonyo amar, ado namonyo nahi. Amar ko ado amar lil wujub, ado amar lin nadab, ado amar lil ibahah. Amar lil wujub, contohnyo, aqimus shalah, dirikanlah solat, tu wajib. Wajib. Ado jo amar lin nadab, perintah ko tapi sunat. Ado jo amar lil ibahah, perintah dikarajoan ndak baa, ditinggaan ndak baa. Ado lo nahi, arti nahi ko larangan. Ado lo bantuak-bantuak manyuruah, tapi malarang. Contoh, anak mamanjek batang piraweh, ditagahan dek awak, ndak amuah tatagah doh. Contoh kito. Panjek nah lah. Lapeh nah ka pucuak tu mamanjek, taruih paliang tinggi. Sabana isi baa? Tu namonyo amar tahdid. Namonyo amar tahdid. Bantuak-bantuak manyuruah tapi malarang. Jadi, banyak kito diajarkan di dalam ilmu usul fikih. Kemudian harus kito mengetahui ilmu fikih. Ilmu fikih kito ketahui harus dilampiti dengan tauhid dan tasawuf. Jadi fikih, tauhid, tasawuf, iko nan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Apobilo iko ko tingga salah ciek, mako tempanglah lataknyo tungku kito. Mangko ndak bisa lai apo kito jarangkan di ateh. Kan iyo nak? Tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Iko. Jadi, awak di dalam untuk beribadah, memang kito ko dalam ibadah ko, ndak buliah kito saling manyalahkan. Hanyo kembali kapado furuak dari dima kito bermazhab. Caliak dasar awak. Dan kok ado perbedaan di antaro kito jo kito, akhirilah perbedaan tu dengan senyuman. Jan diakhiri dengan permusuhan. Suatu contoh apo? Imam Maliki itu guru Imam Syafi'i. Pernah antaro guru jo murid ko beda pandapek pakaro razaki. Nan kecek Imam Maliki, "Ai Syafi'i, kalau razaki ko kalau lah untuak awak dek Allah Ta'ala, ndak paralu bausaho gai lai. Duduak jo lah di rumah, ndak paralu bakarajo nah doh. Insya Allah, dapek dek awak." A nan kecek Imam Syafi'i, "Oh, ndak bisa doh, Buya. Walaupun untuak awak nah razaki ko, ayo dikarajoan jo dulu mako ka dapek. Kalau ndak bakarajo, ndak ka dapek doh. Oh, ndak bisa, Syafi'i. Kalau razaki ko, kalau lah untuak awak, ndak paralu bakarajo nah, duduak jo lah. Dapek, iyo nyo. Oh, ndak bisa." Saliang ndak bisa, ndak bisa. Akhirnyo Imam Syafi'i turun. "Permisi dulu, Buya." Jadi, ndak putuih doh kaji nan tadi. Taruih Syafi'i arah ka pulang. Alun tibo di rumah, nampaklah urang, yaitunyo manyabik padi. Nyo torong lo lah urang ko manyabik. Dek Imam Syafi'i ko, lah manyabik sari. Lah sudah manyabik, Imam Syafi'i pulang, diagiah dek urang punyo sawah pitih. "Ko, Mam, gaji Imam nan sari ko." Diambiak, eh? Ah, kan iyo tu ah. Nan sabana pitih ko dek Allah lah jaleh untuak ambo ko. Tapi kalau ndak bausaho ambo tadi manolong urang ka sawah, tantu ndak ka tibo pitih ko doh. Ah, kan iyo diusahoan jo dulu tu mako ka dapek. A nan ambo sabalun pulang babaliak-baliak dulu. A ko ambo caliak contoh ka dakek Imam Maliki. Babaliak Imam Syafi'i, sabalun pai ka tampek guru, babalian guru ko dulu anggur sakilo. Nyo ka batangka jo guru e ko, tapi nan guru ko dibalian anggur sakilo. Nyo bali anggur sakilo. Lah sampai pulang lai. Tibo di tampek rumah Imam Maliki, "Assalamualaikum." "Kumsalam, sia tu?" "Ambo Buya Syafi'i." "Apo juo carito lai, Syafi'i?" "Iko manjalehan carito tadi. Kaji wak tadi alun putuih lai." "Baa jaleh e?" "Kiro ambo nan batua, Buya salah." "Baa mangko angku nan batua?" "A ko, Buya, anggur sakilo, tarimolah anggur ko dulu." "Untuak sia anggur ko?" "Untuak ambo." "Untuak Buya, a ko ah. Bialah. Kiro ambo nan batua, Buya salah." "Baa mangko angku nan batua, Syafi'i?" "Ko mah pitih." "Iyo, tahu ambo nyo tu pitih. Baa caritonyo?" "Nan pitih ko dek Allah Ta'ala lah jaleh untuak ambo ko. Ko razaki ko lah jaleh untuak ambo. Tapi kok ndak ambo tolong tadi urang ka sawah, nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Kan iyo diusahoan jo dulu mako ka dapek, walaupun awak punyonyo." A nan kecek Imam Maliki, "Iyo batua angkau, Syafi'i. Dek bakarajo dulu mangko ka dapek pitih. Tapi nan ambo duduak jo sajak tadi nyo, tibo jo anggur sakilo kamari. Ko mah tibo anggur angku ah." Syafi'i galak, nan Imam Maliki ko galak lo. Jadi, kok ado perbedaan, tolong akhiri dengan senyuman. Galak kaduo-duo. Iyo batua angkau, Syafi'i. Dek bakarajo dulu mako dapek pitih. Tapi nan ambo ndak ado bakarajo doh. Duduak jo sajak tadi nyo. Apo ko mah? Tibo anggur sakilo. Jadi baa tu? Kalau dek awak mandanga, batua kaduo-duonyo, tapi caliak situasi dan kondisi. Di dalam kitab Al-Hikam, Syekh Ahmad bin Athaillah pernah menerangkan, makam manusia ko terbagi duo. Yang pertamo makam asbab, nan kaduo makam tacirin. Ma nan makam asbab ko? Makam asbab ko basabab mako manjadi, babiji makonyo tumbuah, kullu syai'in bisababin. Iyo bausawo awak dulu mako ka dapek. Kok iko makam kito, mako batua pandapek Imam Syafi'i. Tapi ado lo makam ko makam tajrid. Arti tajrid ko indak paralu bausawo deh. Manjadi aib dek karajo ko. Wee baibaraik ulah cinto manih. Manunggu je tibo. Kok iko manusianyo, mako batua pandapek Imam Maliki. Jadi, kaduo-duonyo ko batua, tapi caliaklah makam di ma awak. Ko awak masih makam bausawo baru, anak-anak naiak lo pangkek ka makam tajrid. Bamanuang-manuang jo lah, indak bakajo jo, awak tajrid jo lah. Mangka kuruih galang-galang dalam paruik. Anak ka dimakan. Jadi ko, kok lai ado perselisihan, akhiri dengan senyuman. Sebab kalau kito liek, dunia nan lapang ko, apolagi kito semakin lamo, semakin jauah dari Rasulullah. Kan iyo ndak, ah? Semakin lamo, semakin banyak manusia ko nan indak jaleh pasan atau sunnah Rasulullah. Sabab lah jauah jarak dari Nabi. Di siko nampaknyo kito mencari guru yang tahkik, bisa mentahkikkan, dan ciek lai, karajo kato-kato nan dikaluakan bisa diamalkan. Sabab dalam kitab Muraqil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah, diterangkan, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Perbuatan itu lebih fasih daripada perkataan. Jadi, bialah awak kurang mangecek, tapi wujuikkan jo karajo, daripado banyak mangecek, tapi indak ado ciek juo. Jadi, ancak awak kurenah di dahuluan, jan bara mangecek lai. Daripado mangecek dari timur sampai ka barat, dari Indonesia sampai ka Amerika, tapi nan ciek juo ndak ado. Ako namonyo gadang ota namonyo nak. Awak ketek ota gadang. Sadangkan urang gadang, gadang ota, lai amuah jo urang berang. Apolagi awak ketek gadang ota. Jadi, di awak mangaji ko, ko lah dikecekkan di akhir zaman ko, paralu kito susun kapado diri kito. Wajib mangetahui bagi urang yang sumbayang itu ampek parkaro. Awak ka lai sumbayang, aruih tahu awak ampek. Nan partamo awak tahu, sia nan disambah. Nan kaduo awak tahu sia nan manyambah. Nan katigo, dima tampek manyambah. Nan kaampek, apo nan dipasambahkan. Ko ampek ko. Harus tahu awak. Awak urang sumbayang. Nan partamo, sia nan disambah. Nan disambah tu adalah wujud muhad. Arti wujud muhad ko apo? Zat Allah samato-mato. Itu nan disambah, ndak ado nan lain. Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu nan disambah. Sia nan manyambah? Nan manyambah si wujud am, sifat Allah. Jadi, kalau dikaji di siko, sifat manyambah zat. Manyo sifat Allah nan manyambah, mutu malah kito kawan. Lai talok kito mangkek takabia kalau ndak jo kudarat Allah? Lai talok? Ah, tu mah sifat Allah kudarat. Lai pandai awak mambaco Allahu Akbar kalau ndak jo kalam Allah? Ah, tu mah kalam Allah tu nan sifat. Lai tahu awak mambaco kalau ndak jo ilmu Allah? Ah, ilmu Allah tu sifat. Lai bisa awak iduik baibadaik kalau ndak jo hayat Allah? Hayat tu mah sifat Allah. Ah, baa. Kan itu alaik dek awak sadonyo nak. Kok mangecek jo kalam Allah, kok manggarik jo kudarat Allah, Kok iduik jo hayat Allah, bakandak jo iradat Allah, tau jo ilmu Allah, mancaliak jo basar Allah, mandanga jo sama Allah. Nah, itu lai manyambah Allah. Sia nan punyo nan basabuik tadi tu? Awak atau Allah? Barati nan manyambah sifat Allah. Kama diadok-an wakatu mambaco Allahu Akbar tu? Allahu Akbar, kecek kalam. Kama diadok-an Allahu Akbar tu? Ka awak atau ka Tuhan? Ah? Awak nan disambah ko atau Allah? Ah, barati kalamnyo, sipaiknyo nan manyabuikkan Allah, diadok-an kapado zat Allah. Barati sipaik manyambah zat. Sifat Allah nan tajali di diri awak, nan disambahnyo zat Allah. Sifat manyambah zat. Ah, itu mako ado istilahnyo, urang tasawuf mangatokan, "Carilah aku, mencari aku, dengan aku, aku menyembah aku." Jadi, aku menyembah aku ko apo? Aku yang menyembah sifat Allah, aku yang disembah zat Allah. Tampek manyambah tu nan a'yan sabitah atau sabana diri di awak. Itu tampek. Lai ado awak mampunyo diri? Lai. Lai ado. Lai taraso. Baa raso eh? Lai tau awak dek diri awak? Awak lupo diri ko tau diri? Manyo diri nan awak ketahui tu? Ako nan dikaji. Ako paralu tau gua, kalau ndak dapek sumbayang kusuak dah. Lah, tampek manyambah sabana diri di awak, atau barnamo a'yan sabitah, ado jo urang mambaco insan hakiki, ado jo urang mangecek nan sabana diri, ado jo urang mangecek tubuah nan batin, ah, itu tampek manyambah. Di ma lataknyo? Di awak. Nan diri tu diri awak. Sinan tampek. Nan diri ko mano? Yang diliputi dek tubuah. Lai sagadang tubuah ko we, ado diri. Diri ko banamo tubuah nan aluih, yaitunyo ain bagian ka dalam. Tubuah nan kasa ko nan nampak di awak, dicaliak nampak, diawai taraso, ko tubuah nan kasa ko. Yang dilampih di tubuah nan kasa ko, ai ko nan sabana diri. Nan diri ko mampunyo anggoto. Ado anggotonyo di dalam. Ah, kan itu ah, ko diri. Dakek anggoto ko pun ado juo tubuah. Ah, di sinan tubuah nan kasa, ati, jantuang, limpo, rabu, utak, banak, ampadu. Kan itu dikecek tubuah nan kasa tu. Ah, tapi di situ tu diliputi dek diri. Nan diri ko ndak nampak dipandang dek mato doh. Tapi baa, bagantuanglah tubuah ko ka dakek diri tu. Nyato sipaik Allah, ayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, babakeh di tubuah nan kasa. Sahinggo tubuah nan kasa ko lah iduik. Nyato e di diri. A, nan diri ko lah nan punyo kito. Kalau diri lah kumbali kapado Allah, tubuah ndak pandai manga-manga lai. Mato ndak bisa maliek, talingo ndak bisa mandanga, lidah ndak bisa bakato, sabab diri ko lah pulang kapado Allah. Tampek nyato sipaik Allah di diri ko. Kalau diri lah pulang, barati sipaik Allah dipanggia dek Allah, nan babakeh di tubuah ndak ado lai. Tu mangko awak kumbali dari tanah pulang kapado tanah. Ah, itu nan dikecekkan sabana diri. Jadi awak baa caronyo baibadah tampeknyo di diri ko? Ah, didangalah dulu. Sabalun kato dikatoan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan bisa kito rasoan dalam diri awak. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sabab lidah ko sabalun tadanga kalua dari dalam wak babunyi dulu. Sinan tampek nan dipasandahkan, nan dipasambahkan tubuah nan kasa. Ako mah tubuah nan kasa. Rukuak disuruah, rukuaknyo. Tagak disuruah, tagaknyo. Jadi, bukan tubuah ko nan diikuik, tapi tubuah ko maikuik. Basaruang nan iduik di dalam nan mati, manggarik nan iduik ko, sahinggo nan mati lah sato lo manggarik. Suatu contoh diibaraikkan buruang di dalam sangkak. Buruang nan iduik atau sangkak? Buruang. Kalau buruang manggarik, nan sangkak ko? Manggarik lo. Barati bukan sangkak nan manggarik, tapi nan manggarik buruang. Kalau buruang manggarik, sangkak manggarik lo. Jadi, nan iduik buruang, bukan sangkak. Nan buruang tu diibaraikkan diri, nan sangkak ko diibaraikkan tubuah nan kasa. Apobilo buruang ko lah tambang, lai amuah sangkak ko manggarik lai? Kalau lah kumbali tubuah nan aluih kapado Allah, mangko tubuah nan kasa ko ndak pandai manga-manga lai. Kasudahnyo baa? Datangnyo dari tanah, kumbali baliak kapado tanah. Jadi takah tu. Jadi, kalau maungkuak nan tubuah nan batin ko, dibawo tubuah ko maungkuak. Kalau tagak nan iduik ko, mako nan mati ko sato lo tagak. Karano baa? Di dalam nan mati ko tu basaruang nan iduik. Tampek nan iduik di siko, itulah tubuah nan aluih atau sabana diri kito. Situlah tampek manyambah. Sinan tampek. Jadi, jan maengong ka kanan, jan maengong ka kiri, jan caliak ka ateh, jan caliak ka bawah. Allahu Akbar, adok ka dalam baliak. Badiadoklah di sinan. Taraso di situ tu. Arasuan dalam diri tu, Allah, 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 Allah. Tu. Sahinggo kito mandapati sumbayang nan khusyuk. Sabab nan mambaco tu ndak sipaik awak, ndak sipaik Allah. Nan ka diadokkan ndak lo ka awak doh, kapado zat Allah. Supayo kito jan sirik, mangko Allah bana je nyo. Ka sinanlah ka diadokan. Jadi, dek awak nan basamo, di dalam marasokan ilmu tarikat ko, kalau murahnyo labiah capek daripado mangijokkan mato. Tapi, kalau suliknyo, kadang-kadang lah putiah uban di kapalo alun jo dapek lai. Itu kembali kapado nurun ala nurin, yahdillahu linurihi may yasha. Cahaya di atas cahaya Allah tunjukkan bagi orang nan dikahandaki. Itu kembali kapado Allah. Jadi, di awak gunonyo di ateh dunia ko baramal soleh. Orang amal soleh lah yang alah ditentukan nasibnyo dek Allah Ta'ala nanti di hari kiamat. Baramal soleh ko baitu pulo. Tolong diresek dek awak di dalam diri awak. Baa amal awak. Jan dicaliak dulu nan lain. Awak nan dicaliak. Sabab nanti nan ka ditanyo di dalam kubua tu awak surang-surang. Ndak ado bisa dikawani dengan siapapun. Ambo kini ado suami, ado istri, ado anak-anak, mintak kawanan dinyo ndak. Kalau lah lapeh nyawa jo tubuah, kito ndak ado badunsanak lai, ibu bapak. Kito rasuan sorang sajo. Di sikolah taraso dek awak. Suatu contoh, kalau lah bapulang tu, kana iduik ka mati. Ambo contohnyo mambali oto baru. Kana guno oto ko dek ambo pai bacaramah. Kironyo pulang bacaramah ambo sakik. Sakik ko ndak mungkin ambo di rumah doh. Dianta ambo ka rumah sakik jo oto baru ko. Tapi nan supir ndak lo ambo doh. Urang lain. Kironyo tibo di rumah sakik, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik, ambo maningga. Lah maningga ambo, lai oto baru ko nan pambawo ambo pulang? Akan ado tu lah. Mulai mati jo awak barunyo. Ndak bisa awak lai manga-manga. Padahal nan punyo oto ko awak tadi ko. Nan mambali oto ko awak. Alah tangga sipaik Allah di diri. Ndak pandai awak manga-manga lai. Padahal nan sabananyo apo salahnyo ambo dinaiakan ka ateh oto tu? Ndak pandai ambo duduak di kabek anggai. Ambo kalau lah mati di kabek dalam oto tu kan ndak berang ambo doh. Buanok je nyo. Picayolah kalau ndak picayo. Ndak ka bangih ge. Sangenek je ndak ka musapo doh. Kalau lah mati. Kenyataannyo baa? Bacarian oto buruak untuak ambo. Oto nan indak pakai bangku-bangku, barnamo oto ambulan. Antah mayik nan ka-10.000 ambo di situ, antah mayik nan ka-11.000. Nan jaleh persatuan mayik-mayik. Ah, banyak ambo jua datang oto ambulan tu. Alah sato lo ambo sorang. Kama dibawo ka rumah. Tibo di rumah, tabujua mayik di tangah rumah. Lai banyak urang nan datang. Lai banyak urang nan tibo. Tapi sato manolong manangih. Yang namonyo sakik mati, tangguang di badan diri sorang. Sentiang ndak ado nan ka mambilai, kurang ndak ado nan ka manukuak. Terputus segala cita-cita, musnah segala harapan, habis semua angan-angan. Batutuik buku riwayat. Ndak ado carito lai. Andaikan kayo kito waktu itu, inilah kaya yang terakhir, ndak ado lai. Andaikan miskin waktu itu, inilah miskin yang terakhir, ndak ado lai. Andaikan mulia waktu itu, inilah mulia yang terakhir. Andaikan hina waktu itu, inilah hina yang terakhir. Jadi, baa, kok takana lah dek awak. Ujuang daripado sagalo-galonyo adalah seorang bangkai terbujur di tengah rumah. Tidak ada daya, tidak ada upaya. Tidak pantas seorang manusia bersifat sombong di atas dunia ini. Ndak pantas. Sebab itu, baa wak ka sombong. Tinggi pangkek wak, pangkek nan paling tinggi bangkai. Tinggi jabatan wak, jabatan nan paling tinggi bangkai. Ndak ado lai. Ado ka dipanggakan lai kalau takah tu. Apolah ka dayo kayu gadang, salaruik salamo ko awak nan taguah tagak sorang marajo di tangah padang, salai pun rumpuik tak nan tumbuah. Kini rabah tauliang batang, urang mananti ujuang pangka, koncek lah sato manonggok-i. Santiang awak kecek awak. Kayu lah rabah. Ado ka dipanggakan. Jadi, baa kito? Tiru jolah tukang parkir. Baa tukang parkir? Bara banyak oto jo Honda dek tukang parkir. Tukang parkir ndak panah ongeh doh. Nyo biaso jo dek nyo. Pai Honda tu jo oto kasadonyo, ciek ndak ado tingga lai. Tukang parkir ndak panah lo bersedih doh, pailah je. Baa mangko seperti itu? Sebab tukang parkir ko tahu, nan ado ko bukan hak pakai, bukan hak milik. Bukan inyo nan punyo. Jadi, kok tibo nak mangadangan ati, pai nak maiboan ati. Jadi, nan ado di awak ko, iko ndak hak milik doh, hak pakai. Sahinggo dalam hadis kudusi, Allah bapasan ka rakek Nabi. Tapi sungguah pun Allah bapasan kapado Nabi, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Ah, contohnyo. Allah Ta'ala mangecek ka Nabi, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Wahai Muhammad, hiduplah sakehendak hatimu, sesungguhnya kamu akan mati. Cintailah apa yang kamu sukai, kamu akan berpisah dengannya. Beramallah, kerjakanlah apa yang engkau kehendaki, engkau akan mendapatkan pembalasannya. Jadi, tigo perintah, tapi ujuang perintah ko baujuang. Iduiklah sakandak ati, tapi sasungguahnyo angkau ka mati. Awak disuruah nyo, a nan katuju di ateh dunia ko buek. Manga naiak karajo-karajoan. Tapi ingek, ujuangnyo awak ka, baa awak ka bisa sawena-wena mangarajoan, ujuangnyo mati. Baa ka bisa? Tapi kok ndak baujuang pakai mati, ndak baa doh bakecek awak jo di ateh dunia ko. Kok sumbayang, sumbayanglah. Ndak baranti. Kama jo diadok awak, punyo urang, punyo awak. Tapi dek karano baa, iduiklah sakandak ati engkau. A nan katuju karajoanlah, fa innaka mayyitun, sasungguahnyo engkau ka mati. Baa caronyo dek awak? Dek baujuang pakai mati. Jadi, nan awak pikia kini, jan perintah, Iduik sakandak ati ko. Pikia ujuang iduik ado mati. Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu. Cintailah apa yang kamu sukai, sesungguhnya engkau akan berpisah dengannya. Cinto kito ka dakek anak, kok ndak anak maninggaan kito, kito maninggalkan anak. Cinta kito kapado harato, kok ndak harato maninggalkan awak, awak maninggalkan harato. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kalau lah sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Kan iyo tu nak? Habis. Ah, di situlah mako sampai awak ingek, sebelum mencintai, ingat. Tolong ingat dulu perpisahan. Awak sayang ka dakek jabatan. Kalau ndak jabatan maninggalkan awak, awak maninggalkan jabatan. Awak cinto ka pangkek. Kalau ndak pangkek maninggalkan awak, awak maninggalkan pangkek. Kadang-kadang awak alun pansiun lai, masih ado baru jabatan, tapi awak alah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang awak iduik jo baru lai, kiro jabatan lah lapeh di tubuah. Kan iyo? Ah, jadi ko lah ilmu pasti. Kemudian, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Beramallah, kerjakanlah apa yang engkau kehendaki, engkau akan menerima pembalasannya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Karajo nan baiak sagadang zarah, ka diliek nanti baitu juo sabaliknyo. Jadi ado urang ko, kalau baiak kito karajokan, mako baiak pulo dapek di awak. Kalau buruak dikarajoan, buruak pulo dapek dek awak. Saluruhnyo karajo awak akan kembali kapado awak. Ado dulu seorang buya. Buya ko dimintak dek rajo maajanyo. Namo buya ko Abdullah. Namo rajo ko lupo ambo. Tapi, buya ko dimintak baulang-ulang ka istana untuak maaja rajo ko. Jadi, privat buya ko ka istana. Ayolah. Pailah buya ko ka istana. Tibo di istana tu mangaji. Sorang guru, sorang murid. Nan guru buya, nan murid rajo ko. Buya guru, rajo murid. Tibo di sinan, iyo mangaji awak rajo. Iyo, Buya. Ikuian dih. Apo nan ambo baco? Jadi, kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Cubo ikuian. Jadi, kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Cubo ulang baliak. Jadi, kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Alah, tutuik kaji. Tu sado artinyo. Pulang wak lai. Jadi, minggu bisuak, mangaji lo baliak, lah tibo lo buya ka istana. Ai, ikuian dih rajo. Jadi, kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Lah mangaji lo takatun. Kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Lah, pulang. Itu kajinyo. Sainggo lah labiah sabulan mangaji, nan kaji ko itu je nyo, ndak batuka-tuka lah. Kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Sainggo kanai fitnah Perdana Menteri. Ako fitnah beruntun ko. Eh, Perdana Menteri, angku jauah-jauah je. Cubo caliak tu buya tu ah, lah baulang-ulang ka istana, Lai tahu angkau tujuan rajo tu? Indak. Tujuannyo angkau ka dipecat, Buya tu ka diangkek manjadi Perdana Menteri. Ako fitnah ko. Fitnah beruntun. Angkau ka dipecat, Buya ko ka diangkek. Kiro pas tibo mangaji, lah dicaliak dek Perdana Menteri dari jauah. Ayolah mak enggak-enggak kaduonyo. Kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Dicaliak. Woi, iyo kiro e. Jadi, lah pai Perdana Menteri ko, lah sudah Buya ko mangaji, pai pulang. Pas Buya pulang, Perdana Menteri ko tibo dakek rajo. "Rajo, iyo, mangaji rajo jo Buya tun?" "Iyo, lah labiah sabulan." "Buya tu ndak salamaik gitu doh, Rajo." "Baa ndak salamaik e?" "Pulang dari Mahaja rajo ko, Buya ko karajo mampautan rajo je nyo." A keceknyo, "Muncuang rajo busuak." Tu dikecek dek ka urang banyak ko. Ko fitnah beruntun ko. Nan Perdana Menteri kanai fitnah dek urang banyak, nan rajo kanai fitnah dek, nan Buya ko kanai fitnah dek Perdana Menteri. Lah, tu lah tamanuang rajo. Awaslah kalau iyo ndak salamaik Buya ko, dicaliak sakali lai. Pas mulai bisuak ka mangaji, diambeklah jalan Buya ko di jalan dek Perdana Menteri ko. Pas bajalan, "Buya, singgah dulu. Awak ka pai ka istana ko maaja rajo." "Iyo, singgahlah dulu." Ah, singgah sabanta. Tibo sinan, "Wak makan dulu, Buya." "Eh, makan gai?" "Iyo." Kiro e diagiah Buya ko gulai patai jo jariang. Dek Buya basobok gulai patai jo jariang, awe lupo ka maaja rajo ko, nyo makan je. Lah sudah makan pas ka pai, takana muncuang baun jariang jo baun patai. Samantaro nan ka diaja beko sia? Rajo. Awak baduo nyo tantu barakek-rakek mangaji ko, ndak bajauah nah doh. Baduo mah. Ah, tapi takana dek Buya ko dialah. Kok busuak nah muncuang awak, beko awak kan pakai sorban. Akan bisa ditutuik muncuang jo sorban. Akan itu, ha? Ayolah. Pai jo kekin. Tibo di sinan, iyo ditunggu lu dek rajo ko. Mangaji awak lai, Rajo? Iyo. Alah, ikuik ambo deh. Ah, tapi, nan muncuang. Kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Disangko dek rajo ko manutuik iduang. Bararti lah jaleh ko Buya ko dak salamaik. Bararti batua kecek Perdana Menteri patang ko. Dalam ati e, ko mah contoh e kini a. Iduang e ditutuik e. Bararti iyo nyo tuduah muncuang babusuak ko. Lah iko dipakecek e ka urang ko. Jadi lah sudah itu, "Buya," kecek rajo. "Alah kito mangaji dulu. Ndak usah kito mangaji. Nan partamo kito salasai mangaji kini ko. Nan kaduo ko surek. Tolong agiah rajo agiahan surek ko ka Algojo." Surek ko lah nyo buek. A buek surek ko, "Wahai Algojo, orang membawa surat ini, kepalanya dipancung, kirimkan ke istana." Itu bunyi surek e. "Wahai Algojo, orang yang membawa surat ini, kepalanya dipancung, kirimkan ke istana." Bamasuak dalam pok. "Aku agiah ka dakek Algojo, Buya." A nan kecek Buya, "Kalau tentang maagiahan surek, ambo patuah, karena engkau raja, ambo rakyat. Tapi kalau pakaro mangaji, ambo guru angkau, angkau murik ambo. Kini kalau sudah mangaji, alah, kama rentan, ka Algojo, jadi." Nan Buya ko ndak tahu manau apo sandiwara urang ko. Ayolah. Bajalan mambawa surek. Ndak mandok ge dalam saku doh, babao je nyo. Tibo di jalan dek mambawa amplop, basobok dek Perdana Menteri ko. "A ko Buya nan babao?" "Ko manyampai surek a disuruah dek rajo, diagiahan ka Algojo." "A ko mah surek." "Ma nyo surek tu?" Nyo ambiak. Dibukak e langsuang dek Perdana Menteri ko surek ko. Sudah nyo bukak, nyo caliak. Nan Buya ko sandiri, ndak tantu isi surek ko doh. "Wahai Algojo, orang membawa surat ini kepalanya dipancung, kirimkan ke istana." A nan tabayang dek Perdana Menteri tu sakatiko tu. Kok dibaco surek ko beko dek Buya, indak jadi diagiah ne dek Buya ko ka Algojo, ndak jadi lo Buya ko mati. Iko nan tapikia dek inyo. Nan baa bunyi surek, dilupokan Perdana Menteri ko dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi baa, Buya, di ambo jo nan maanta surek ko. Ndeh, bakalah ka elok angku ko. Ambo ka pai mangaji, angkau agiah makan. Ka pulang ambo ka maanta surek, angku lo nan manolong. Ayo, ndak ado tajo apo-apo ka ambo baleh jaso angku ko. Adialah ambo nan maanta, Buya. Nan isi dalam ati apo ko Perdana Menteri ko? Kok dibaco dek Buya ko beko, ndak jadi Buya ko mati. Adialah awak beko nan maanta. Nan baa ko lah isi surek, ai ko nan dilupoan e dek Allah Ta'ala Perdana Menteri ko. Ambo kasih banyak yo, lah batolong ambo. Jadi, dianta dek Perdana Menteri. Lah tibo dakek Algojo, surek lah baagiahan, mangko takana dek Perdana Menteri ko isi surek tu. A keceknyo, "Algojo, ndak ambo doh, Buya tu nyo ah." Ndak ado tulisan Buya dalam surek ko doh. Dalam surek ko nan basobok, "Wahai Algojo, orang yang membawa surat ini, kepalanya dipancung, kirimkan ke istana." Kan angku sorang nan tibo sikonyo. Ndak ado basabuik Buya ge doh. Urang nan mambawa surek, mambawa surek angku sorang nyo. Indak ambo ko doh, surek ko sabananyo untuak Buya nan maanta, ndak ado Buya tulisannyo doh. A kasudahannyo, ndak ado lai. Dipacik tangan dek Algojo sorang lai, dipacik sorang lai, bawo ka dalam. Sadang tagak mandakua, ambiak dilapi di balakang, watap, bagolong-golong kapalo tu. Lah bagolong-golong kapalo, ambiak kapalo ko tadi, masuakan dalam peti, tutuik, kirimkan ke istana. Tibo di istana, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Rajo, yo, iko kiriman dari Algojo." "Makasih banyak, bawa ka dalam." Tibo di dalam, dibukak. Os! Kironyo kapalo Perdana Menteri. Iko nan bakirim ko. Yo. Hai prajurit, mari, mari, mari. A kaba Buya, tolong japuik Buya. Japuik Buya kini ko juo. Japuik. Tasasak manjapuik Buya. Tibo di sinan, "Buya, Buya. Buya dipanggia dek rajo ka istana." Eh, ka kurang kaji ko lah ko, mangko diimbau jo baliak. Nan biaso mangaji ko sakali saminggu nyo, kini batambuah kiro e. Ayo tu mah, tadi agak capek sudah saketek. Jadi mungkin kakurangan rajo tu mangaji. Jadi, adilah malengang-lengang Buya ko, jo galak-galak e. Ayo takah ko ne mangaji ko. Iyo batambuah-tambuah kan iko ko. Mukonyo ndak tahu isi di balakang. Batambuah. Tibo di sinan, nampak urang banyak. Ayo takah ko nan rajo ko mangaji. Jolong partamo kan inyo sorang jo dulunyo. Sudah tu dibawo anggota lai. Ayo takah ko ne, batambah lamo, batambah rami. Hanyo masuak ka dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Caliak rajo ko, buruak jo pacaliak e. Barajo, batambuah kaji dah. Ndak kaji nan batambuah dah, Buya. Eh, jadi banyak. Dibukak peti ko. Kuah, lai tahu Buya. Astagfirullahalazim. Batua ko? Saelok ko urang, takah ko kajadiannyo. Baa ko? Kalau Buya nan maanta surek tadi, takah ko lah kajadian Buya. Eh, baa mangko takah ko kajadian awak mangaji takah ko lo? Urang ko kapatang datang ka ambo. Oh, dikecek ne Buya satiok sudah maaja ambo di istana, Buya mampota ambo ka urang banyak ko. Nan kecek urang ko, Buya mampota ambo muncuang rajo busuak. Contoh ambo caliak tadi, Buya pokok iduang Buya maaja ambo. Oh, itu. Oh, jadi, anyo Buya ko walaupun inyo takatun, kalau ndak tibo di tampek itu, inyo padek lo manjawab. Lai jaleh dek rajo. Sabalun ko lai ado ambo mamokok muncuang? Kan ado ndak? Ambo tadi, sabalun maaja angku ka istana ko, ambo diambek dek urang ko di jalan. Diagiahnyo ambo makan, diagiahnyo ambo makan, nan dimasaknyo gulai patai jo jariang. Itu nan nyo masak. Gulai patai jo jariang. Jadi sudah ambo makan, mangko takana dek ambo ka maaja angkau. Dek takana maaja angkau lah ambo, sainggo ambo ndak pulang, ambo taruih jo kamari. Taruih jo ambo kamari, ambo ka maaja angkau, dek karano ambo hormat kapado angkau rajo. Angkau rajo, ambo tutuiklah muncuang ambo maaja angkau. Supayo angok ambo jan tabau dek angkau. Bukan iduang nan ambo tutuik, tapi muncuang. Karano alamaik muncuang jo iduang ko samo. Beda e tinggi randah je nye. Kan iyo nak, ah? Ah, itu. Salamo ko kan ado ambo doh manutuik muncuang doh. Ndak lo ado ambo mampakecekan angkau doh. Oh, barati ambo lah kanai fitnah dek Perdana Menteri ko ko. Ko Perdana Menteri ko nan mati ko, ko Buya. Ah, barati ambo lah kanai fitnah. Kini ambo minta maaf ka Buya. Partamo, tolong agiah ambo maaf, Buya. Nan kaduo, dek karano nan mati ko Perdana Menteri, mangko kini langsuang ambo angkek Buya manjadi Perdana Menteri. Kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Kan itu kaji tadi, nak. Elok Buya manjadi Perdana Menteri. Buruak Perdana Menteri langsuang mati. Ah, itu. Jadi, kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Barati walaupun sabulan labiah mangaji nan iko ko, tapi tapek tibo dek Buya ko. Alah, jadi di sikolah bakecek tadi, amal ko iyo jo niaik. Innamal a'malu bin niat, wa innama likulli imri'in ma nawa, hadis partamo dalam kitab Arba'in Nawawiyah. Amal tu iyo jo niaik. Karajo tu sasuai dengan apo nan kito niaikkan. Kalau niaik awak tulus kapado Allah, karajo tu beko dietong. Apo jo karajo awak, kok batukang awak, kok ka manyupah awak tasarah, kok tukang gubalo awak, nan pokok awak tu niaik tulus. Itu nan paralu. Sabab ado lo dulu, antaro ulama Mesir jo ulama Iran berdebat. Sia nan manang, iko diangkek manjadi raisul ulama, kapalo sagalo ulama. Tapi perdebatannyo itu lai, indak bauruh, indak basuaro, tapi barupo batapan. Ako padiah lah ko. Kalau Allah Ta'ala indak bauruk, indak basorok, zatnyo indak barupo, indak batampat. Kalau iko perdebatannyo lai, indak bauruk, indak basuaro, tapi barupo, batampat. Perdebatannyo apo? Indak ado basuaro doh. Babuek mimbar ka sinan, ciek, buek lo mimbar di siko ciek. Dihadiri ribuan urang. Jadi, adolah wakatu itu ulama Iran, Iran ko. Tamanuang-manuang duduak dakek tapi talago. Sadang duduak, tibo di sinan urang tukang gubalo kambiang. Ko bisuak ko rancana ka badebat ko. Indak bauruk, indak basuaro, tapi barupo batampat. Tibo sinan, "Buya, buruak nan manuang ko." "Iyo, baa awak ndak ka mamanuang tukang gubalo. Awak bisuak perdebatan terakhir ko. Ko sampai awak kalah, iyo ulama ngenek jo lah awaknyo. Tapi kok manang wak, awak diangkek manjadi kapalo ulama." "Eh, kok takuik na Buya bisuak berdebat di ambo ja?" "Eh, sabana ko? Nyo kalau badebat pakai jubah, pakai sorban, yo lakeklah sorban den kapalo. Jubah tu bisa awak mamakai, tapi sorban tu lakekan." "Iyo sabana ko tukang gubalo?" "Iyo, wak sabana." "Eh, ko iyo datanglah bisuak." Jadi, lah tibo maso bisuak, urang lah baribu datang. Mimbar lah tabuek duo. Ulama Mesir lah naiak ka ateh mimbar. Jo bendera-bendera lah dibawo naiak. Terakhir, dipersilakan ulama Iran. "Naiaklah," kecek Buya. Kan lah dilakek sorban tadi tu. "Iyo, naiaklah." Ko iyo. Jadi, naiak. Caliak dek urang, itam baa ko, cek urang. Yo tukang gubalo kambiang lah kajo tangah pasawahan. Itam jo bantuak, kalam jo. "Baa lo Buya bantuak gini ko," kecek urang Iran ko. "Agak ijau jo bantuak," cek kan. Iyo, tantu iyo. Mo tukang gubalo. Dimulai dari ulama Mesir. Tu ndak ado ngecek-ngecek gitu. Inyo ndak buliah ngecek lah. Inyo barupo batampa lai, tapi indak bauruk, indak basuaro. Kemudian kami persilakan kepada ulama Iran. Baru. Kemudian kami persilakan kembali kepada ulama Mesir. Nah. Nyo katuian takakuan. Lah sudah di ulama Mesir tu takako, silakan ulama Iran. Iga gaga balo tinju aku aja. Jadi pertandingan itu tu saduanya. Ulama Mesir dulu. Dijawab dek ulama Iran. Bailo dek ulama Mesir. Caliak tangan lah bisa dua. Wah, je. Turun di ulama Mesir ko lai. Baa mako turun, Buya? Awak kalah. Urang tapuak tangan, menang ulama Iran. Ah, tapuak sadeh. Jadi, bisuak dituruik dek urang ulama Mesir ko. Buya, baa mako sampai Buya kalah? Baa ndak ka kalah? Ambo takakuan tangan ambo. Tuhan itu satu. Nyo jawab dek ulama Iran ko takakuan. Duo jo Muhammad. Abang akap padi. Ha. Ambo takah ko tangan buah. Ambo kecekan, solat itu limo wakatu sahari samalam. Nyo takah ko anak, segumpal keseluruhannya. Barati karajo mangana Tuhan jago-jago. Awak lai bawakatu limo, anak wei mangana Tuhan bana jo sati, segumpal sadoe. Barati awak kalah. Tinggi kaji e. Atu mako den turun je lai. Oh, takah tun. Dituruik lo ulama Iran lai. Pai lo ka ulama Iran ko. Urang lah babuya doh. Buya. Iyo. Ba mako takuik e, Buya. Bagai nak ka takuik. Ai si kaji batang tu, Buya. Itakah kone tangan dek ulama Mesir ko. Lai jaleh dek ang. Atun, diminta kambiang dek sikua. Dek karano inyo buya, inyo ulama, den jawok takah ko, manga sikua duo den agiah. Tu mako den takah ko nah. Kiro wewek taraja dek lah dimintak duo, ditakah konyo tangah dimintak e limo. Sadang kambiang den anam ikua je, ado mintak limo, ado ka pai kapalo tinju ang ciek. Kironyo takuik dek kapalo tinju tun, ah, tu mangko sampai nyo pai jo lai. Turun jo lai den mancaliak kapalo tinju ko. Ah, jadi kalau dietong-etong, kan ndak ado basuo ge isi e tu dah tu. Tapi mungkin dek karano urang Iran ko nyo tulus lo. Ah, mandapek tuah batidak jo lah babuya jo urang ke. Kayo tapek. Nah, urang kaji tauhid dilagian e. Nah, weh lai lah dimintak kambiang dek sikua. Ado den dek karano inyo duo, inyo buya, ah, manga sikua. Duo den agiah, aku ah, lah takah ko. Kiro weh taraja, kiro weh den agiah duo ko. Ah, dimintak limo. Kambiang wak anam dimintak limo tu tingga sikua lah, eh. Ado datang kapalo ciek den jauah ko dah ciek. Kiro weh takuik aja. Ado nyo takuik turun jo lai je. Tu mako den manang je. Jadi kalau dicaliak, walaupun babeda caro jawaban, tapi urang nan lain kan ndak tahu doh. Sabab partaruangan e indak bauruih, indak basuaro. Ah, baupo batampan lai ado. Ah, ko istilahnyo dek awak, ai si kaji ko. Sabananyo kalau tulus dalam iduik ko, manga dek e karajo awak. Silakanlah. Ado jo nanti. Kaji awak baa? Urang nan ka dimuliakan Allah, ndak ado nan ka mainoan e dah. Tapi urang nan ka diinoan Allah, ndak lo ado urang ka mamuliaan e dah. Ah, jadi dek awak takah tululah dalam mangaji ko, memang senantiasa awak mangaji, diamalkan kaji ko, tadi karajoanlah nan caro awak dalam sumbayang. Sabab awak sumbayang satiok wakatu. Lah, ah, jadi kolah kaji awak dulu, yaitunyo nan disambah wujud muhad, nan manyambah si wujud am, tampek manyambah a'yan sabitah, nan dipasambahkan a'yan karajiah. Mana dipasambahkan iko, nan kasa dijadikan nan aluih. Lah, ai kolah kaji awak dulu, mudah-mudahan ado berkahnyo di awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.